que aún ni las puertas del infierno, si él se mete en But if mí he enters y él habita en and he mí, abides in that el day, gigante the giant, dejó de ser la misericordiosa de Dios. Hoy, today, when the David song there, when the David song, Cuando David cantaba, David song, hijo, cuando el hijo the de David David, song cuando el hijo de David, passed away, él murió. sus súbditos estaban preocupados. His substitutes were worried. El rey se irá a morir también. The king might die as well. Si el hijo enfermo, él no comía. If the son was sick and agonizing, Ahora que el hijo muere, now that the son dies, perderemos a nuestro rey. we'll probably lose our king. David detrás de la puerta David behind the door pudo escuchar que el hijo murió. was able to hear that his son died. David se incorporó, David incorporated abrió sus puertas to open his doors. y le dijo a sus criados, He told his servants, I'll be back in just a moment. regrese un momento. Ellos, They stood still. ¿sabe dónde se fue David? You know where David went to? A la casa de Dios. To the house of God. Y allí adoró. And he worshiped. Se fue a la casa de Dios. He went to the house of God. Él no fue al cementerio. He didn't go to the Él no cemetery. fue a ver el cadáver del He didn't go niño. see the body of his son. Él se fue a la casa de He Dios. went to the house of Y la God. palabra dice And the word que says allí adoró that he con worshiped su mejor vestido, with his best con su garments, mejor ropa. with his best clothes. Se puso su corona. He put his crown Porque on. en la habitación de Dios Because in the no room of God, entra el luto, there's no death no that can entra el enter. dolor. There's no pain that Él le can dijo a enter. los suyos, He told his loved bring ones, the best dress, traigan su mejor ropa. bring the best dress for me, Traigan mi mejor ropa. bring the best dress for me, Traigan mi mejor ropa. because I go to the Lord of Porque voy hosts, a ir a la casa de I Dios. go to worship Him. Voy a ir a Los adorarle. criados no lo entendían, Because they didn't understand. los criados no lo The entendían. servants didn't understand. Pero David, But David, pero David but David, sí entendía he did que la understand muerte, that death, que ni la vida, that no que life, ni lo alto, that ni que high, ni lo profundo, that not even the deep, que ni principados, that no que ni principle, potestades that no host podrían separarnos can separate de him la voluntad, from the will, de la voluntad, from the will, de la voluntad, from the will, porque la voluntad del because the Eterno will of the va eternal más allá go de lo furthermore que tú puedas amar, than what you can de lo que imagine, tú puedas amar, than what you can de love, lo que tú puedas than what you querer. can want. Su voluntad His will está por encima is above de lo que everything, tú y yo queremos, than what you and I de lo que want, tú y yo amamos. than what you and I His love. willingness, Su voluntad, His willingness su voluntad is perfect. es perfecta. Aunque tú no la entiendas, Even if you don't understand aunque yo it, no la entienda, even if we don't su understand it, voluntad His will prevalece prevails por encima de ti, on top of por us, encima de mí. on top of me. Alguien lo puede Can someone saltar. exalt Him? ¿Quién puede entender? Who can understand? Se le muere el hijo. His son dies. Mientras el hijo enfermaba, Meanwhile, the son was sick. él hacía silicio. He would do sleepless nights. Dejó sus oficios reales. He left his real jobs. Se encerró en su habitación. He enclosed himself in his room. Pero el hijo ahora muere. But now the son dies. Oh my God. Come on, somebody.
He's dead. His son is dead. Su hijo está muerto. ¿Qué hago ahora? Now what do I do? You know what is the problem? What is the problem is? ¿Sabe cuál es el problema? We confess to know God. Confesamos conocer a Dios. Pero la verdad es But the truth is que estamos tan distantes that we are so distant de conocer a Dios. of knowing Wait, who wait, God wait, is. wait, wait. Wait, espérame. Conocemos a un Dios We know of a God que nos provee nuestras necesidades. that provides our needs, right? That's true. That's true. Eso That's es verdad, eso es verdad. Conocemos a un Dios We know a God que sana nuestras enfermedades. that heals our sickness. That's true. Eso es verdad. It's true. Marta y María Martha and Mary, lo enviaron a buscar they sent to get him porque él sana. because he heals. Pero cuando muere el hermano But when the brother dies y él llega, and he shows le up, dicen, they say, ¿a qué viniste? why did you come? It's too late. That's tarde. He's dead. Come on. Come on. I sent someone for you before my brother dead. Mandé por ti con alguien antes que muriese mi hermano. Ellas conocían al Dios que sanaba, They knew the God that healed, pero no conocían al Dios but they didn't know the God que llega that comes aún después de la muerte. even after death. Wow. David David conocía al Dios que sana, knew the God that heals, pero conocía más allá del Dios que sana. but he knew furthermore the God that David heals. conocía al Dios David knew the God cuya adoración a él whose worship to him trasciende más allá transcends de tu furthermore situación, than your de tu situation, realidad. than your reality. Come on now. David conocía a ese Dios David knew that God que habita that dwells no en sus problemas, not in his problems, nosotros conocemos un Dios we know of a God que habita en nuestros problemas, that dwells in our problems, pero no conocemos al Dios but we don't know the que God habita that dwells en la alabanza. in the praise. Y ese Dios que habita en la And alabanza that God that dwells in the praise no tiene que ver has nothing to do how you feeling. como tú te sientas. Come on. Come on. David conocía al Dios David knew the God que Marta y María no conocían. that Martha and Mary did not know. Marta y María conocían al Dios Martha and Mary knew the God que iba y se sentaba y le that enseñaba, would go sit down and teach them, que tocaba a un enfermo. that he would touch a sick. Conocían al Dios que ellas preparaban alimento para They él. knew the God that would prepare the food for Maybe them. you know the God that are you offering for him. Quizás conoces al Dios que tú ofrendas. Conoces al Dios que vienes los domingos. You know the God that you come on Sundays. Ah. I have to ask you, Tengo que preguntarte, ¿cuál es el Dios que conoces? what is the God that you know? Moisés quería conocerlo. Moses wanted to know him. He asked him for his name. Le preguntó por su nombre. Can you tell me your name? ¿Puedes decirme tu nombre? Moses, Moisés, I can't. no puedo. I can't. Because if I give you a name, Si te doy un nombre, let's see, come on. ¿cuál te doy? What do I give you? Te voy a dar Jehová Jireh. I'm going to give you Jehovah Jireh. Ok, Okay. cuando tengas necesidad, When you have a need, te voy a proveer. I'm going to provide for you. Pero solo conocerás a ese. But that's the only God you will know. Moisés, ¿y qué tal Moses, how about cuando estés pasando por el fuego? when you're going through the fire? ¿Tú
¿Tú sabes cuál es el problema? You know what the problem is? Que por lo que yo estoy tratando de crearme una cultura nueva That I'm trying to create a new y culture renunciando a la cultura que me enseñaron. and renouncing the culture that they taught me Que Dios me bendiga. for God to bless me. ¿Sabe por qué estoy renunciando a esa cultura? You know why I'm rejecting that culture? Porque en ningún momento Because in any moment, Jesús Jesus le dijo a los suyos, told his loved Dios ones, le bendiga. God bless you. Él le dijo, He said, paz a vosotros. peace upon us. ¿Sabes? Conocemos al Dios que nos bendice. We know the God that blesses us. Moisés quería conocer a un Dios. Moses wanted to know a God. Moisés, vas a conocer a Jehová Jireh. Moses, you're going to know Jehovah Jireh. Pero cuando pases por el fuego, But when you go through the fire, then what? cuando tengas problemas, When you have problems, cuando tú tengas que enfrentar al enemigo, when you got to confront the enemy, no lo vas a enfrentar con un pedazo de pan que te dé. you're not going to confront him with a piece of bread they give Deberás conocer you. You're going to know him. al Dios que sale al frente, You're going to know the God that te steps pone out, detrás de él that puts you behind him y pelea por ti. and fights for you. El pan no podrá pelear por ti. The bread won't be put to fight for you. Por eso, Moisés, no te puedo dar un nombre. That's why Moses, I can't give you a name. Moisés, Moses, ve y dile al faraón go and tell que el Pharaoh que te envió that the one that sent you se llama is called el yo soy, I am, who I am. the great I am. Come on. Porque seré para ti Because I will be for you tu paz. your peace. Seré para ti I will be for you tu protector. your protector. Seré para ti I will be for you tu sanador. your healer. Seré para ti I will be for you quien te sustente. your sustainer. Seré para ti I will be for el you que te va a seguir. The one that will Seré para guide ti. you. I will be for you. ¿Qué será para ti? Well, I will be for Seré you. para ti. I will be for you. Seré para tu casa. I will be for your house. Seré para tu I will be descendencia. for your descendants. Un nombre no trasciende. A man does not Un transcend. nombre no trasciende. A name does not transcend. Pero el que es But the one that is hoy, today, mañana tomorrow, y siempre, and forever, por the century to the por los century, siglos de los siglos, trasciende. transcend. Un nombre se queda con el A tiempo. name stays with the Pero el time. gran yo soy But the great I es am hoy, is today, es ayer, is yesterday, seguirá siendo. and they'll keep being. ¿Alguien lo conoce? Does someone know him? ¿Cuál es el problema What is the problem? de conocer al Dios que me bendice? To know the God that blesses me. Porque la bendición Because the blessing es pasajera. is just temporary. Marta y María Martha and Mary, conocían al Jesús they knew the Jesus que bendecía en el that would momento, bless in the moment. pero no conocían a But they didn't know Jesús the Jesus que trascendía el that would tiempo. transcend in time. Ok, está muerto. Okay, he's dead. Ya no tiene nada que He has hacer nothing to do anymore. porque no lo conocen. Because they don't know No him. conocen al Dios They don't know the God que es that is, que provee la that paz. provides the peace. La paz The peace va más allá goes furthermore de lo que tú tienes. than what you have. Hay miles y miles There's thousands and de thousands hombres en esta tierra of men on this que earth son más bendecidos que tú that y are que more yo, blessed than you and pero I, no tienen su but paz. they don't have his peace. Come on. Es que la bendición de él, Is that his blessing? es cierto que no añade tristeza con ella It's true, it doesn't add sadness to y it, alegra el alma, and it rejoices the soul, pero no ata a la tierra, but it binds it to nos the earth. ata a esta tierra. It binds us to this Pero earth. su paz, But his peace, él dijo, he said, no es como el mundo la it's da. not like the world gives. La bendición The blessing no me da consuelo en la adversidad, doesn't give me counsel in the adversity, pero su paz but his peace me da consuelo gives me counsel en la adversidad, in the adversity, en la dificultad, in the difficulty, en la escasez, in the en shortage, medio de los tiempos in the difíciles. midst of difficult Su times. paz. His peace Ah,
God. Are you following me, Seri? Me están ¿Me sigue, siguiendo. Seri? Are you following me? Yo no necesito bendición de él ahora mismo. I don't need his blessing right now. I need his peace in my life. Necesito su paz I en mi need his vida. peace in my life. Necesito su paz In my en mi life, vida. I need his En mi peace. vida necesito su paz. Marta y María Martha and Mary, tenían su bendición, they had their blessing, pero no tenían su paz. but they didn't have his Por peace. esto cuando su hermano muere, Because when their brother dies, ellas pierden la compostura. they lose their composure. En cambio David, In exchange, David, when his son dead, cuando su hijo muere, entonces and then se quita el traje de luto, he takes off his death clothes, manda a traer el mejor he vestido, sends his servants to bring him his best clothes. manda a traer su corona. He sends to bring his crown. Recuerda que está muerto el hijo. Remember, his son is dead. Como que ahora cuando se muere, ¿cómo es que te pone el mejor vestido? Now that he dies, how do you put your best clothes on? Because his peace Porque su paz is inside me. está dentro de mí. Pablo lo dijo de esta manera. Paul said it this way. ¿Quién me puede separar? Who can separate? ¿Quién puede Who separar can separate su paz de mí? his peace from me? Su amor de mí. His love from me? You can't take from me Tú puedes tomar de mí my bless. My bless. mi bendición. You can take it from me. Puedes tomarla But de mí. it's impossible Pero es imposible that you take my peace. de que tú tomes mi The paz. peace that he put La inside paz me. que él puso dentro de I mí. want to tell it to the dead. Quiero decir a la muerte. I want to tell to the Quiero dead. decir a la muerte. The dead need to know La muerte necesita que saber. podrá quitarme lo que amo, They could take what I love, pero no podrá but they quitarme cannot take lo que el Eterno what the eternal me ha metido por has put dentro. inside me. Su paz, His peace, su paz, His peace, su paz, His peace, su paz. His peace. En medio del valle de sombra de In the midst muerte, of the shadow of the valley of no death, temerá mal alguno. I shall fear no Su evil. vara y su callado, His strength and su rod. vara y su callado. His reign and rod. Alguien está aquí. Somebody Su here. vara y su callado. His rod and strength. Aunque ande en valle de Even if I walk sombra, through the valley of the shadow of aunque ande death, en valle de dolor, even if I'm in the valley of su pain, vara y su His callado. strength and rod. He know His bless. He know His bless. No es su lugar. He know His bless. No es su He bendición. know His No bless. es su Es bendición. su vara. It's His Es rod. su callado. It's His Que strength me infundirán. that will enfound me. Ajá, come on, someone. Vamos, vamos, vamos. Pondrá mesa delante de mí. Pondrá mesa delante de I will mí. put in front of me. Llenará mi copa. You will fill my cup. La rebosará. It will overflow. Unirá mi cabeza con He will aceite. anoint my head with Alguien oil. está aquí. Somebody Y here. esto lo hará And that will en make them presencia. in presence. Algo Something que la iglesia necesita saber. that the church needs to know. Que ninguna bendición That no blessing impresiona al enemigo. impresses the enemy. Oh, Acuérdate remember que Él le ofreció todos los reinos de la tierra. that they offer all the kings of the earth Porque Él es el príncipe de esta tierra. because he is the prince of this earth. El problema de Satanás con Job The problem of Satan was, no era que Job era bendecido. it's not that Job was blessed. El problema de Satanás con Job The problem with Satan and Job era que Job was that Job era un hombre íntegro. was an integral man, Era un hombre fiel. was a faithful man. Dios se lo dijo a Satanás. God told Satan, Ven acá, Satanás. come here, ¿No, Satan. no has considerado Have you not que mi considered siervo Job? my servant No, Job? no, Dios no le dijo, God didn't say es bendecido por mí. he's blessed by me. No. No. Él le dijo, He mi said, siervo Job my servant Job es justo. is Es righteous. justo. Is righteous. Y lo justo And the righteous florece
florecen Flourishes como la palmera. like the palm tree. La palmera, The palm tree. la palmera The palm tree está en el medio del is in desierto. the midst of the Le desert. pega el sol. The sun hits Allí it. no hay agua, There's no water. pero la palmera But the palm tree está floreciendo is flourishing en medio de los tiempos. in the midst of La time. palmera The palm tree florece is flourishing porque está en paz. because it's in peace. Satanás, come. Satan, come here. I need to speak to you. Come on, necesito hablar Come on, contigo. Satanás. Come on, Satan. ¿Tú no has considerado que mi siervo Job Have you not considered my es servant Job? temeroso de mí? He's fearful of me. Satanás lo sabía. Satan knew it. Olvídate que le quitó todo. One day he took everything. Satanás no necesitaba eso. Satan didn't need that. Le quitó aún los hijos. He took his children away. Se lo mató a todos los He killed hijos. all his children. Pero a él But him, no lo pudo tocar. he couldn't touch ¿Sabe him. por qué la esposa no murió? You know why the wife didn't die? Porque la esposa Because the wife era carne de Job. was the flesh of Job. Eran los huesos de Job. She was the bones Eran of una Job. sola carne. They were one flesh. Por eso no la mató. That's why he couldn't kill her. El enemigo podrá The enemy could probably quitarte todo lo externo. take all your external, Inventó the children's, incluso including nuestros hijos, our children. our children, Nuestros hijos son bendición de Dios. are a blessing of God. Por eso no lo puede quitar. That's why he cannot take Lo it único que el away. enemigo no puede quitarnos The only enemy can es take lo away que somos. is who we are. Por eso no pudo tocar a la mujer de Job. That's why he couldn't touch Porque la Job's mujer de wife. Job Because Job's wife Era Job misma. was Job herself. Hello. Era carne de su carne, hueso de su hueso. She was flesh of his flesh and Y bones Dios of his le bones. dijo, And God said, quítale todo, take everything, pero no toques. but do not touch. Come on. Dead. Muerte. Okay. Gracias. Muerte. You need to know something. Tienes que saber algo. You need to know something. Tienes que saber algo. Necesitas saber algo. You need to know something. Thank you. Lo que yo quiero saber si que lo pronuncio mal. Dead Sea. Sí, pero necesitas saber algo. Do you need to know something? Tú podrás quitarme You could take away from me al hombre que me formó, the man that formed me, al hombre que más amo después de mi hijo. the man that I most love after my son. Pero tú no podrás But quitarme you cannot take away from lo me que yo soy. who I am. That's right. Y puede que por un momento And maybe for a moment temblemos we would shake, y con voz entrecortada and with cutting voice saquemos una alabanza. we will take out a Puede que praise. en un momento Maybe in a moment la duda rondee en nuestro alrededor, doubt may surround us, pero al amanecer, but in the early morning, tú y yo que hemos creído en Él, you and I that have believed que in hemos him, recibido su paz, that we have received this peace, diremos, we will say, yo sé que mi Redentor I vive. know my Redeemer lives. Yo sé, yo I know. sé, I know. yo sé, I know. yo sé. I know. It's very, very true. Y es muy, muy verdad Que me ha afligido. that I've been afflicted. Pero la muerte necesita saber algo más. But death needs to know something else. Y es And it que lo que is se cumple en nuestros seres queridos that what is fulfilled in our loved ones no es la voluntad de ella, is not its will, sino la ley del eterno. but the law of the eternal. Él dijo, He said, polvo eres you are from the dust, y polvos. and to the dust you shall Alguien return. puede adorar. Can somebody worship? Come on, someone.
Vamos. Alguien puede adorar. Can somebody worship? Alguien puede. Can somebody worship? Let me give you another problem with us. Déjame darte otro problema con nosotros. Nosotros nos apegamos We tie ourselves a lo terrenal. to what's here Por on eso es que earth. siempre saludamos Dios te bendiga. That's why we always, Porque lo que greet, queremos God es bless you. bendición. Because all we want is blessing. I'm not talking about you. No estoy hablando de ti. I am talking for me. Estoy hablando de mí. Because I was there too. Porque yo estaba ahí también. But now I'm trying to get out. Pero ahora estoy tratando de salir de ahí. Eso sabrás tú Only you will know si querrás salir conmigo. if you want to step out with Pero me. yo no me voy a quedar ahí dentro. But I'm not going to stay in that Yo same voy a culture anymore. salir de ahí. I'm going to get out of there. Como nos atamos a lo terrenal, When we bind ourselves to the earthly vemos a things, nuestros seres queridos sufriendo. we see our loved ones suffering. Y mira cuál es nuestra oración. And look at what's our prayer. Señor, Lord, ¿qué yo me voy a hacer? what am I going to do? ¿Cómo podré vivir How can I live if you take him? si te lo llevas? No estamos pensando en el ser querido We're not thinking about the que loved está one sufriendo. that's suffering. Estoy pensando I'm thinking en qué about yo me voy, and how am cómo yo I? voy a sobrevivir, Come on. cómo me voy a adaptar, How am I going to kill myself? ya que él no está en mi vida. Now that he's Pero not in él my está life, sufriendo, gastándose en una cama. but they're suffering more in a bed. Y yo le estoy diciendo al Señor, And all I can tell God, no te lo lleves do not take him sin yo no estar allí. without me being here. Que el dolor lo siga torturando That the pain is still torturing hasta que yo llegue. until I get there. Marta y María. Whew. ¿Sabe qué fue lo que Jesús hizo? You know what Jesus did? Puso a Lázaro a dormir He put Lazarus to sleep para que no tuviera dolor hasta que él llegara. so he wouldn't have pain till Y he showed Marta y up. María. And Martha and ¡Ay, Mary, que no se muera! oh my God, don't let him ¡Ay, die! que siga sufriendo! Oh, he's suffering. Pero nuestra naturaleza But our nature, apegada, so attached, nos so attached, hace egoístas. it makes us selfish. Wow. Déjame abrir un paréntesis. Let me open a parenthesis. Te extrañaba, iglesia. I miss you, church. I was missing you a lot. Les extrañaba mucho. You are part of my life. Son una gran parte de mi vida. Por eso, That is why no importa dónde esté, it doesn't matter where I el am. enemigo nunca podrá despegarte de mí, The enemy cannot porque tú disengage eres from me parte de lo que yo soy. because you are part of who I am. Como nos apegamos How we can become so attached a lo que amamos, to what we love, entonces no lo queremos dejar ir. then we don't want to let them go. Aunque esté sufriendo, Even if they're suffering, aunque no haya calmante que le mengue el dolor, even if there's no calm to ease their pain, nos cegamos we blind ourselves a nuestros intereses. to our own interests. Nos cegamos tanto We blind ourselves so much que no vemos la brecha that we don't see the por donde pathway Dios se puede entrar where God can enter cuando postra when he bows down a un ser que amamos. a loved one that we love. Si mi padre no estuviera en esta situación, If my father wouldn't be in this situation, jamás hubiese bautizado. I would have never been baptized. Pero Dios sabe. But God knows. Mira, es como orábamos por la salvación de él. We were praying for his salvation. Dios lo postra. God bows him El down. hombre recibe a Cristo The man receives con un Christ corazón abierto. with an open heart. Me dice, He tells me, hijo, son,
No me interesa dónde me entierren. I don't care where you I bury me. need to know Yo necesito a dónde va a saber ir mi alma where my soul is going cuando to me go vaya de esta tierra. when I leave this earth. Pero Dios tenía que postrarlo, But God had to bow him down. porque mientras tenía la fuerza, Because meanwhile he had the mientras strength. cabalgaba, Meanwhile he would be mientras su running. pecho estaba Meanwhile he erguido, would be young. creía en Dios, He would believe in God. pero no buscaba su But he salvación. wouldn't seek his salvation. My God. Es que yo quiero que la muerte lo escuche. I don't want death to hear it. Pueda que tú me aflija, muerte, cuando te lo tomes. I don't want you to get afflicted, death, when you Pero take it. necesito que tú sepas, muerte, But I need you, death, to know que mis ojos fueron abiertos cuando su paz se metió a mí. that my eyes were open when his peace Y entered in me. pude ver And I was able to que see no eres tú quien lo está postrando en un lecho, that it's not you that is bowing him down que in a es bed. mi Dios, That it's my para God meterle su paz to put también. his peace as well. Porque en medio de un dolor Because in the midst of a pain que no lo deja ni un segundo, that does not allow him in 1 mi second, Padre está en paz. my Father is in peace. Tiene paz. He has peace. El viernes en la tarde en el hospital, Friday afternoon at the hospital, ya el jueves en la noche, already Thursday night, él me dice, he tells me, Joyce, Joyce, can you read the Bible for me? ¿me puedes leer la palabra? Leí el Salmo 23 I read Psalm 23, y me dice, and he says, now pray please. ahora ora por mí. Yo le dije, follow me. Y le dije, sígueme. Lo puse a orar, I put him to pray, a escribir su nombre en el libro de la to vida. write his name in the book of life. El viernes Friday, me dice, he tells me, Joyce, Joyce, ¿quién es el personaje que está detrás de mí? who's that person that's behind me? Le digo, I said, ¿quién, Daddy? who, Dad? Me dice, sí, mira, está ahí. Yeah, that person's right Le there. digo, ¿le da temor? Does it give you fear? Le dice, no, He says, no. me da confianza. It gives me confidence. Ah, Wow. pasó un tiempecito. A time passed. Ahora me dice, Now he tells me, looks this play. mira para allá. Y me dice, And he tells me, wow, it's beautiful play. wow, qué hermoso. Y yo le digo, viejo, ¿qué tú ves? And I asked him, what are you Me looking dice, at? estoy viendo un lugar He limpio. said, I'm looking at a beautiful, clean Es place. demasiado hermoso. It's too beautiful. Le He digo, said. viejo, ¿cómo es? I said, oh man, Me dice, what is it? no, es He demasiado said, lindo. no, it's too Digo, pero beautiful. ¿cómo es, viejo? But how is Me it, dice, Dad? no sé, pero es